Un felis felis dia na tur siguidónan di e plataforma di Extra i Kayente di Wega. Awe nos lo kubri e yegada di nos selekshon kampion di Karibe di beisbòl. Ayera nos ta papia ku manager Carlos Pineda, presidente di Febeko, Jedek Magdalena, kapitan di e selekshon ku ta Dutty Leonora i tambe hungadó nobo di selekshon ku ta Jadon Felicia. Keda pendiente, nos ta bai duna bo tur esaki den otro edishon di Den Kayente di Wega. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi casa awor! Ya mi a registrá kaba. Na unda? Mi casa awor! Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. Aki nan sa ku manager di e selekshon di Kòrsou, Carlos Pineda. Carlos, un título mas, un título kaminda bosan a lucha atrobe duru. E di tres título foi binti 21 bien awor aki. Komo manager, komo ta sinti bo ku e título aki? Bon, dushi semper ora bo gana. Dus, komo manager, un eksperensha tambe hopi heavy. Manera bo bisa di tres biaha mi a sey ta pone ku nos tin e pais ku mas tantu a gana den Karibe. Anto dushi, e biaha aki invicto ke men di mas dushi ainda. Awor e e torneo aki obviamente ta duna nos klasifikashon pa Juegos Centroamericano del Caribe un bia mas. Ke nos ta den oportunidat di bolbe hunga e nivel mas altu regional pa loke ta trata nos beisbòl. Obviamente ta prematuro pero Kiko boso loke kon boso ta bai prepará pa un Juego Centroamericano del Caribe? Bon aki sosegá, sosegá un ratu. Mi ta kere for yanüari ya nos lo kuminsá ku e preparashonnan mirando ku tin diferente kompromiso ku nos tin. A base di e kompromisonan ei nos lo tin ku traha diferente roster. Un di esnan ku nos lo tin ku pasa dor dje ta Juegos Bolivarianos, Juegos Centroamericano. Anto obviamente nos tin ku aserká hugadónan, wak kua ta na Kòrsou, wak kua ta den eksterior. Anto monitor nan durante di aña, wak kua ta den mihó shape pa representá nos pais. Awor riba dje tambe tin un, bo sa nos a papia e dia promé ku wega, e dia di wega den e kaso aki, Nelmerson Angela, e no t'e el a, manera mi ta mira, el a bai Hulanda, pero Nelmerson a hasi un tremendo tremendo trabou tambe, el a kumpli ku lokual bo ta bo a pidi Ante ke ta sali un do mas valioso. Korekto, manera mi a bisa, Nelmerson si e aplika e plan di picheo ku nos tin, e scout report ku nos tin, e no ta bai tin problema kontra Bahamas. Anto el a si esei el a hasi, e bianan ku nos no a ehekutá nan a skor kareda, ke men defensivamente nos no hasi e hugada, anto el a haña un bataso ku mi no kere drenta, pero por de rest kada be ku el ehekutá, defensa a yuda, anto ora defensa yuda, outomatikamente nos ta saka out di modo ku. Nos ta laga e trabou den parti ofensiva cual tambe a haci su trabou despues. Papiando nos ta kedando rato riba e hungadónan ku a destaká. Pa di dos aña sigui Feldrick Llewellyn tambe, mihó catcher di e torneo. Un base fuerte ku boso ta trahando ku hungadónan ku ta kanando e trayekto kompleto ku boso. Feldrick ta un, bo tin otro hungadónan tambe. Kon bo ta deskribí na kuminsamentu Feldrick su aktuashon atrobe? Anto den e kaso aki tambe e grupo ku bo tin di veterano, hungadónan establesé kaba den e trayekto di selekshon. Bon, Feltje, Feltje ta, Feltje ta un di vibenan di mas grandi ku nos tin den team no. Ke men di kada bes ke tin den ekipo e ta trese mas ku solamente kecha. E ta trese bon ambiente, e ta trese hopi energia. Anto bo ta mira el den su wega tambe, no? Den su wega e ta traduci asina, e sali campeon bate, el a sali miho catcher di tornamento, torneo. Anto di tres bia no ke mea, di tres torneo ta bini como catcher, tur tres bia el a sali e miho catcher di torneo. Anto bia ke el a agrega campeon bate ke mea di Felcho completamente un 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 lider den den e team pafó y den veld. Los for di ta manager di e seleccion, bo ta coordinador tambe di seleccionnan. E aña sera hopi bon, un brons den Juegos Bolivarianos, oro den Copa Caribe. Pa abo e aña aki ta ta bo ta satisfecho ku e aktuashon di e aña aki? I den e kaso aki pa binti 26 kiko ta bo ta aspirá p'e komo koordinadó di selekshonnan? Komo koordinadó mi ta satisfecho den den e sentido ku nos dal un stap pa engrandesé nos selekshon. Nos a partisipá den Serie Caribe Kids. Por ta nos por ta tin mihó resultado, pero nos sa kiko e eksperensia dje esei ta, nos muchanan tambe sa ki eksperensia dje esei ta, pueblo di Kòrsou tambe mira e nivel di e torneo ei, Juegos Bolivarianos tambe ta algu nobo pa nos, nos a pa promé bia mi ta kere nos tin dos selekshon pareu ta hunga na nivel aki ke mes trobe un eksperensia nobo, kosnan di siña nobo, di mi parti esei ta algu komo koredó ku tabata super satisfaktorio, mi ta wak di drecha tambe kosnan nos ku drecha mehorá. Bai bek den nos seno, wak un nos por dal e siguiente stap pa otro aña 2026 nos duna mihó papel. Sigur. Thank you Pineda. Akinan nos ta ku kapitan di selekshon Dut Leonora Dut. Pabien na na bo un bia mas Kòrsou bira kampion di Kopa Karibe, un bia un eksperensia mas pa bo. Kon baña e selekshon a perform? Un par di kara nobo, e veteranonan tambe, kon baña e totalidat di e selekshon e biaha aki? Bon, e totalidat tabata hopi heavy. Nos a tin hopi hugadornan ku bo mes sa den pasado ku semper a forma parti di nos selekshon. Nos selekshon ta ègt un selekshon hopi balansá, di gainan veterano i tambe un par di gai yònnan tambe ku ta biniendo i hasiendo nan bèst. Dus no e selekshon tabata basta balansá tòg si. Awor, e selekshon aki a kompetí kontra un par di selekshon ku ta kresiendo. E region ta kresiendo, Isla Ruman, Sint Maarten ta kresiendo. E nivel, e nivel di un par di selekshon ku aña par di aña pasá nos ta gana fásil, awor ki bo no por pasa riba nan mas. No, di mes tur tim ta bira mihó tambe no. Tur hende ke gana, to ya, bo mes sa e kòrsou semper kada tur nos ku bai nos ke gana, dus nos semper ta wak e partenan ku nos ta débil den dje anto pa traha riba eseinan anto kada turno ku nos bin bèk nos ke kompetí i bira mihó i sa pa gana e turno tambe. Bira kere Sint Maarten. Virgin Islands, Bahamas, nan tur ta trahando riba esei. Mi no mira aña pa aña tur hende birando mihó. So ya, nos tambe tin ku bira mihó tambe si. Si. Awor, den e kaso aki un kos importante, abo komo kapitan ta tin un par di wega, wega ta stijf, abo sa, abo komo un di e lidernan di ekipo, komo esnan tabata hasi pa motivá e grupo? Anto sigur e grupo mas hóben pa asina nan keda enfoká pa bai sali di Porta Grandi. No, manera mi bisa bo, nos tin hopi gai di eksperensia. Manera mi mes, mi ta trata di tene tur hende mas trankil ku ta posibel. Tin ora mi tambe komo pelotero ta faya den sierto situashonnan di di preshon, anto ta kos ku ta pasa, pero mas trankil bo mantene bo mes i e otronan tambe ta fòlg bo i sigui bo tambe. Pasobra nan ta mira, ey, nos kapitan mes ta trankil, dus nos tambe mester hopi mas trankil. Sigur, sigur. Dut, thanks mi ruman. Danki bo. Jayden, na prome lugar pabien bo sa titulo, bo ta un pelotero profesional, bo a acepta e reto di bin representa Kòrsou den Copa Caribe. Kon bo experiencia ta en prome lugar representando Kòrsou den un competencia regional? Primeramente mi bin yama tur hende danki, e comision, e team, tur hende cu a duna nos man pa nos yuda, hopi danki. Mi experiencia e tabata algo hopi diferente, mi ta gaña prome bia cu mi tuma cu seleccion di Kòrsou. Ta algo hopi diferente pero hopi dushi, hopi bon energia. Probablemente lo mi bai sigui representa Kòrsou tambe pasobra ta un eksperensia hopi bon, hopi bon mes. Sigur. Kon kon e grupo a risibi bo? Sigur e veteranonan manera nos kapitan Deutley Leonora, kon bai e resepshon di nan den e selekshon? Si, e di bèrdat di bèrdat e galinan aki ta un un voorbeeld. Nan ta ègt un voorbeeld pa tur e upcoming nan manera ami. Manera mi a yega mi ta sinti mi wèlkòm, tur hende ta tuma bo ku hopi mil amor. Bon energia. Ke men e ta ta hopi bon, nan ta nan tambe ta hopi rèspèt pa nan. Kon bo kon bo eksperensiá e nivel di Kopa Karibe? Bo ta un pelotero profeshonal, kon bo eksperensiá e nivel? E e nivel t'ei. E gainan nan ta hunga bala hopi duru, ke men si bo slèk nan ta nan ta kome riba bo. Ke men e eksperensia e t'ei, e nivel e t'ei, e ta hopi bon. Awor Jayden bo mes komo pelotero profeshonal kon ta bayendo ku bo karera? Kiko ta e plannan pa binti 26 den bo karera komo profeshonal? Awor aki mi tin 3 aña firmá ku Miami, mi ta gana na San Domingo. Den nomber di Dios, a bai mi hopi bon aña aki, ke meni e aña ku ta bini aki mi ta spera ku lo mi ta probablemente un dje esnan ku ta bin na Merka. Sigur, sigur. Dus nos tin kosnan bon upcoming pa 2026. 2026, si bo keda aserká pa Federashon di Beisbòl Kòrsou, FEBEKO, lo bo ta abrí ora pa representá Kòrsou den Juegos Centroamericano i Caribe, basta bo ekipo permití esei. Exacto, basta team bisa ku mi tin permit pa bai, ami lo ta ei 100%. Kla ta. Dank Zay. Danki. Nos ta kinan ku presidente di FEBEKO, Jayden Magdalena. Jayden, un título mas, un título ku tin hopi balor pasobra Kòrsou a ripití komo back to back champions di apenas di dos pais pa hasié i mesora a bira e pais ku mas título den Kopa Karibe su historia. Pa FEBEKO, pa presidente di FEBEKO, kiko esaki ta nifiká den e totalidat ku boso ke logra ku beisbòl di Kòrsou? Bon, esaki ta un un eigenlijk un muestra di e trabou duru ku ta sosodé tur dia di nobo tras di kortina, algu ku nos a bin ta traha duru p'e for di day one, papiando kinan di binti binti bin ariba sigur un metanan ku nos ke logra, anto bo ta mira e resultado ku struktura, dedikashon, esfuerso, sakrifisio di for di direktiva, coachnan, hungadónan, anto nos ta mustra mundu henter kiko ta nos poder, kiko nos por. Anto bo ta mira e bek ahorita e resultadonan aña tras di aña. Awor aki manera bo bisa back to back kampion, prome pais ku ta gana Caribbean Cup pa tres aña, di tres bia. Klasifiká mesora pa Juegos Centroamericano. Dus sigur ta algu grandi pa nos federashon pa nos por sigui move den e direkshon korekto i asina nos logra tur e metanan ku nos tin botá sigur. Bo a papia awor di Juegos Centroamericano i Caribe, obviamente un torneo, partisipashon den un torneo di magnitut ei ta rekerí preparashon. Preparashon ku tin ku kuminsá eigenlijk for di awoki. Kiko awoki, aunke ta prematuro, nos ta komprendé, pero bo tin ku kuminsá hasi. Kiko ta e plannan ku boso tin ku hasi, boso bai pone riba papel pa por yega riba un nivel altu ku Juegos Centroamericano del Caribe i kisas asta batayá pa medaya? Bon, manera nos a kaba un rato despues mi a tin kombersashon ku Carlos, Nelo, Gustavo, tur parti di coaching staff. Despues mi mes a bisa nan, laga nos wanta un rato. Laga nos kaba di disfrutá, laga di kaba di laga esaki settle, anto despues nos a sigui bai wèrk uit, pero naturalmente e idea ta pa nos bai Juegos Centroamericano, anto pa nos bin kas ku medaya, preferibel esun di oro. Nos ta bai kuminsá traha mesora riba dje, binti 26 un aña basta yen, aparte ku nos tur ta kontento, nos ta bai mundial di FIFA, pero nos tin e parti di beisbòl, nos tin invitashon pa Haarlemse Honkbalweek ku ta den final di yüni. Despues resiguí pa Juegos Centroamericano. Dus ta kosnan ku bo tin ku bai prepará p'e. Bo tin ku traha un planning, kombiné ku bo kampionatonan nashonal, lokal, komo ta inkeda den otro ki tur bo por hasi. Banda dje esei nos ta pendiente pa fecha di nobo di Copa America ku probablemente ta bai tuma lugá den aprel. Dus ta bai ta un aña basta kargá. Naturalmente tur torneo ku nos bai nos ke duna lo mehor i bini kas ku ke título máksimo. Dus esaki sigur ta bai eksigí mas planifikashon di nos parti. Pero e cosa mas importante ta bay exigi tambe recursonan financiero pa nos por haci esakinan tur posibel. Banda di e recursonan financiero pa por yega e torneo, un pasashi, un hotel pa bo por keda cu e hungadornan. Tambe nos tin varios hungador cu no ta un secreto cu nan tin cu tuma sea vakantie of onbetaald verlof pa nan por bay representa pais. Dus sigur nos loke wak cu nos por recompensa na e banda, ta cual ta gastonan financiero cu lo bo tin cu cubri. Dus sigur un trabou. Fuerte laga mi por asina di banda di directiva di mi persona y mi sobra coleganan pa nos por wak con nos por tene esey den balansa pa e hungadornan y tambe pa nos por sinta ke coachnan y purba tin e miho team posibel riba veld. Awor papiando di nos a cuminsa pensa riba binti 26 pero bon pa nos para keto tambe baseball di Corsou a sera aña bon den binti 25 brons den Juegos Bolivarianos anto oro den Copa Caribe pa bo san como Febeco Esaki ta un éxito pa bosan di pa loke ta trata e nivel senior di seleccionnan? Sí, sigur sigur. Mi ta kere aña-aki e parti di por bai Juegos Bolivarianos a duna nos algo ku laga mi bisa pa basta aña nos tabata bringa p'e, kual tabata pa nos por tin un espasio pa nos hungadónan por ta nèt un tiki mas yòn. Ku ta di e nivel tambe por haña chèns pa kuminsá kai den e, laga mi un ratu, e filosofia i kultura di nos selekshon. Dus nos a probechá e ora ei ku nos tabata tin dos selekshon ku ta kasi simultáneo, anto nos a skohe e hungadónan ku ta profeshonal manera Jayden, Felicia, Kaylen Nicasia, hungadónan profeshonal ku normalmente no ta tur ora ta haña chèns di por bai ku selekshon pa diferente motibu. Anto duna nan e chèns ora pa nan por karga e selekshon di Juegos Bolivarianos, kual a resultá den un medaya di brons, segur un bon resultado. Anto tambe ora pa nan por kuminsá kai den e drive i sigui mantené e kultura di nos selekshon. Dus esaki sigur ta algu ku nos por mira bèk riba dje ku a duna un bon resultado pa asina nos por tin e hungadónan aki pa woki i pa largu tempu sigui representá nos pais sin ningun problema. Thank you guys. Nos ta kontakto. Ke, sera? Nos tin tra un.